Ogmantasion pri. La, li kler, inn prezant bidze, fer labous dou, alor pe blok tou ogmantasion. Si zot kone kouma ogmantasion, e ogmantasion pou rekoumanse malerezman. Alor blok tou ogmantasion. Me dan linterval, depresiasion depi la mi-avril, inn repran de pli bel. Labank de Moris pa pe intervenir pou defann laroupi, pe les laroupi depresie depi la mi-avril, e se dernie zour la, labar de dolar a 45 roupi inn fransi. Depase. E sa, so lefe lor bann pri, bann ogmantasion pri dan le zour a venir, nou pou santi li malerezman. Depresiasion inn rekoumanse depi mi-avril, diesel, lesans pou lemoman pa pe koze, me seki nou kone, seki apartir le 1er zilie, bann sibsid lor lamazorite bann prodwi esansiel, lor sis, set prodwi esansiel pou pran fin, inevitableman, li pou debous lor bann ogmantasion. Tout sort de prodwi, lalis la long, me ki li dilwil komestib, ki li lantiy nwar, ki li gro pwa, ki li margarinn, enn ta ogmantasion pou ena apartir debi zilie, kan sa bann sibsid la pou pran fin, kouma inn anonse dan diskour di bidze. E lor la, mo revinn lor enn pwin ki mo'nn deza dir, se enn laste seki zot pe fer kote lelektrisite. Zot inn fini deside ki bizin ogmant. Zot inn fini deside ki zot pou ogmant tarif CEB, tarif lelektrisite. Alor la, Utility Regulatory Authority inn remi an mars pou ki zot kapav dir, be pa mwa sa, pa gouvernman sa, Utility Regulatory Authority sa. Se enn laste. Nou a gete ki pou arive, ki pa pou arive, me bann dimoun ki dan sa Utility Regulatory Authority la, pran zot responsabilite. E ladan osi, dan sa Utility Regulatory, la osi, dan enn institision parey, zot inn ena enn political nominee, enn ansien MMM, lavokat Motialou, la, inn trouv mwayin pou met li lor sa komite la. Li bien, bien grav. E li rezwenn seki Xavier inn dir, seki mo pe dir. Tou bann institision inn polie par bann nomine politik, dimoun ki pa'nn gagn tiket, dimoun ki bizin kit tel landrwa, tel landrwa, li sokan. E li sokan partikilierman dan ka lapolis, latortir, dan ka sa swadizan Police Complaints Commission la, e an seki konsern le Utility Regulatory Authority.